السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. M baadiŋolu, ko ŋa a fo ɲaameŋ, ŋa a yitandi ko niŋ tala 5 siita, m be naa ka diyaamu Keetalaa bundaa doolu la mennu ye a loŋ ko i kummaayaata baake puru ɲiŋ kamma moolu si wo fanaŋ loŋ. Aniŋ n na baadimmaa doolu fanaŋ ye ɲininkaaroo doo ke, inshallah, programoo ɲiŋ bandulaa m be wo fo la. Foloo foloo m be diyaamu la meŋ na, wo loŋ Keetalaa ɲiŋ a la kummaayaa, inheritance, a kummaayaata Islaamoo kono ɲaameŋ. A mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata le, kaatuŋ Ala le ye yaamaroo ke a la, ka a je ko, يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين. Komi Ala le ka ali yaamari keetaa la a diŋolu la karoo la niŋ i banta, ka taa faamaa la aniŋ wuluulaalu. Aduŋ, a be keetaa fanaŋ na kummaa kono, Ala ye moolu silandi, komi ka dindiŋolu la naafuloo domo niŋ i maŋ tara jee. Komi a ye meŋ fo Quraanoo kono, إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا. Moolu mennu ye a loŋ ko i ka aliyatiimoolu, i ka i la feŋo domo tilimbaliyaa kono, mennu ye a loŋ ko i la wuluulaalu maŋ tara jee, a ye a yitandi ko wolu ka dimbaa le domo, wo to a kummaayaata le moo si a hakkiloo tu. Aduŋ keetalaa kummaayaata, wo le ye a tinna lonnaalu ko baluwo mu fula le ti duniyaa. Waatoo meŋ na i be baluuriŋ aniŋ i faata. Wo to waatoo meŋ ye a loŋ ko i maariyo be baluuriŋ ne, fo wo waatoo ɲiŋ, wo be dendiŋ meŋ na, i la saloolu niŋ i la suŋolu aniŋ i la feŋ doolu. Bari niŋ waati meŋ na i maariyo taata i faata doroŋ, saayiŋ wo be dendiŋ kuu la meŋ ye a loŋ ko saayiŋ wo mu i la saayaa koolaa le ti. Aduŋ wo fanaŋ ɲanta seneyaa la le ko i la baluwo be ɲaameŋ. Kaatuŋ naafuloo meŋ moolu ka a ɲiniŋ, meŋ ka siyaa, wo le moo niŋ a la naafuloo bee buka faa. So wo le ye a tinna Islaamoo i la baluwo kono i be i la naafuloo ke la ɲaameŋ, Ala ye wo koyindi le. Aduŋ niŋ i faata fanaŋ naafuloo be ke la ɲaameŋ, Ala ye a koyindi le. Aduŋ keetalaa, wo le mu inheritance ɲiŋ, a la bundaa ɲiŋ Islaamoo kono. Wa alaykum salam wa rahmatullah. Mayi. A la bundaa ɲiŋ Islaamoo kono, lonnaalu ye a yitandi ko Ala faŋo le ye a bee talaa, kaatuŋ Ala ye hadamadiŋo niŋ naafuloo teemoo loo naŋ. A ko, تحبون المال حبا جما, ko hadamadiŋolu ye naafuloo kanu baake. Wo le ye a tinna Ala ye a talaa, a ka a fo ko futuu kewo ka ɲiŋ ne soto, futuu musoo ka ɲiŋ ne soto, baamaa ka ɲiŋ ne soto, faamaa ka ɲiŋ ne soto, dinkewo, dimmusoo, a ye a bee koyindi. Saayiŋ i be a je la ko niŋ meŋ ye a loŋ ko a taa, a jututa a taa la, i be a je la ko a maariyo a ɲanta, a si Ala le ɲininkaa, bari komi a te moolu ɲininkaa la, komi muŋ ne ye a tinna a taa dooyaata, a siyaata. Kaatu Ala ye percentage o dii a la. Aduŋ keetalaa fanaŋ moolu si a fahaamu ko a be a la kiitiyo le kono, wo loŋ ko sondiroo loŋ, bari sondiri forcé loŋ. Wo kotoo mu meŋ ti, wo lem ko moo meŋ ye a loŋ ko a banta, a maariyo fanaŋ maŋ right soto, a ye a fo ko kaari, n na keetalaa te daa ti jee, kaari le daa bi jee. Wo fanaŋ, wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko keetalaa la bundaa la, wo fanaŋ buka taa jee. Niŋ moo ko misaali kamma, saasaa ye a batandi, a ko a be laariŋ a dinkewolu la, Lamin ne ka naa juubee, bari Ibrahima buka naa. A ko niŋ a banta Ibrahima ka naa keetaa. Niŋ Ala taata ka a banta, Ibrahima niŋ Lamin bee le be a keetaa la. Fo niŋ a tara feŋ naata meŋ ye a tinna Ibrahima maŋ tara a keetaa la. So niŋ wo le maŋ tara jee, bari komi ka a fo doroŋ, furewo ko ɲiŋ ka naa keetaa, buka ke. Wo le ye a tinna sondiroo loŋ, aniŋ forceroo sondiroo loŋ a to. Aduŋ kuu le fanaŋ meŋ ye a loŋ ko komi lonnaalu ye a yita ɲaameŋ, waati doo a ka siyaa noo, a buka siyaa noo. So wo le ye a tinna i ye a je ko niŋ moo fanaŋ lafita naafuloo la, i maariyo faŋo ye a kata i naafuloo ɲiniŋ baake. Tumandoo be a to niŋ i ko i ye fankamaayaa moo doo la naafuloo la, niŋ a banta a si koleyaa noo le. Wo to wo kamma la, niŋ hammoo niŋ naafulu baa lemu, i maariyo ye i kuŋo filiŋ naafulu ɲinoo la. Bari niŋ i maŋ naafuloo fanaŋ ɲiniŋ, niŋ moolu banta i ko fo i ye fankamaa wo naafuloo la, niŋ wo la moo sutuŋo le be jee, a be koleyaa la i bulu le. Wo to mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko ɲanta hakkiloo tu la wo to le. So, wo to kamma la keetalaa, a ye feŋolu le soto, a be wolu kono, keetalaa sababoolu, muŋ ne ye a tinna keetalaa ka ke sababoo ti. Wo loŋ waati meŋ na moo keta keetalaa ti, furewo niŋ meŋ be baluuriŋ, sababoolu le be tara la jee. Foloo foloo, imma i ye wuluu, wo lemu i ye wuluu. Wuluwo le ye soto i teema. Because niŋ wuluwo maŋ soto, komi ka a fo ko Lamin banta Basse, Ibrahima be Jaara, i ye a loŋ a te ke noo Ibrahima ye a keetaa. Fo i ye ɲoo soto wuluwo la, walla futuwo la. Futuwo meŋ ye a loŋ ko sariyaŋo sonta, a sahayaata. Hani a tara kewo niŋ musoo maŋ ɲoo je, niŋ futuwo sabatita doroŋ, saayiŋ keetalaa ɲiŋ, a be sabati la i teema. Wo le ye a tinna niŋ ɲiŋ lansaroo meŋ ŋa a sali Gambia teŋ, a futuwo siti moo teema instant, a sitita doroŋ, kewo banta Tubaabuduu walla a banta Senegal, walla musoo banta Gambia, keemaa be jaŋ ne, saayiŋ a keemaa loŋ. So a be a keetaa la le, a la naafuloo kontomaa, a ka percentage meŋ taa, a be a taa la le. I te a fo la ko haa, a niŋ a ye ɲoo je le, a niŋ a maŋ ɲoo je. Wo edda la karoo la difference bi jee, bari keetaa la karoo difference te jee. Futuwo niŋ a sitita ɲiŋ second, next second, niŋ kiliŋ banta doroŋ, i ka ɲoo keetaa le. Wo to mu dulaa le ti, wo kummaayaata baake. Aniŋ wo le mu fulanjaŋ ti. Sarti doo fanaŋ bi jee, i ka a fo meŋ ye komi wo le mu kanforiyaa aniŋ moo ye moo bondi joŋyaa kono. Wo fanaŋ mu sartoo ti miŋ ye a loŋ ko a bi jee, hani a tara wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko i dooyaata le saayiŋ. Bari komi ɲiŋ kuu fuloolu le ka siyaa, wo le mu futuwo aniŋ wuluwo. Aduŋ a maŋ ke moo wo moo fanaŋ i niŋ moo wuluuta i ka a ke i taa le. Walla moo wo moo fanaŋ i niŋ a futuuta, biko niŋ futuwo taata a banta, fo idda banta waatoo i buka ɲoo ke i taa. Bari wuluwo la karoo la ɲiŋ jee deteta baake le, i si a je ko jamaa buka a faham, ka a miira ko niŋ n niŋ kaari denta doroŋ n si ke. Doolu fanaŋ ka ke i taa ke, bari i ka seyi moolu le noo to. Komi misaaloo kamma, niŋ firoo a faamaa bi jee, a maamakewo buka a ke i taa. A be wo ɲaa la fanaŋ niŋ a baamaa bi jee, a maamamusoo buka a ke i taa, kaatu wo ka seyi baamaa le noo to. So niŋ a dinkewo fanaŋ bi jee, a maamariŋo buka a ke i taa, kaatu wo ka seyi dinkewo le noo to. A be wo ɲaa la fanaŋ niŋ dinkewolu bi jee le, a fandiŋolu, a baarinkewolu niŋ a baariŋmusoolu, wolu bee buka ke i taa. Woto saayiŋ niŋ moo banta, misaali kamma, exemple taa, a dinkewo tu jee aniŋ a dimmusoo, woto a la brothersolu, walla a baarinkewolu, a baariŋmusoolu, a baarinkewo diŋolu, a fandiŋolu, a fandiŋolu diŋolu, ɲinnu bee te ke i taa ke la waati meŋ na a dinkewo ɲiŋ bi jee. Naa. Niŋ a ye a tara moo doolu fanaŋ bi jee, wo fanaŋ si a ke noo. Bari komi meŋ kummaayaata ke i taa la sababoolu, wo lemu komi futuwo lemu, a ka soto wo le la, walla wuluwo. Niŋ ɲinnu maŋ sabati, niŋ Ibrahima banta, a ye Fatimatu baluuriŋ, m maŋ a loŋ fo a niŋ Fatima denta meŋ na. Niŋ Fatima naata a ko a be Ibrahima ke i taa la a faamaa le, wo maŋ sabati, a maŋ tara ke i taa la, fo i koyi. Doo fanaŋ bi jee i ka a fo meŋ condition mennu ye a loŋ ko i ɲanta ka sabati le, sartoolu meŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka timma le janniŋ ke i taa be ke la, a be wolu kono, wo lemu ko furewo meŋ ye a loŋ ko n ka a fo, n ka a la naafuloo talaa la, saayaa ɲanta koyi la. Ɲiŋ fanaŋ kummaayaata jaŋ baake le. A te ke la doroŋ moo ye taa, a ko a bi taa tubaabuduu, m maŋ a je tili kiliŋ fula, ŋa a la naafuloo talaa walla sanji kiliŋ. A maŋ ɲaŋ na ke la. Bari fo a la saayaa ɲiŋ a ye koyi. Wo ka koyi ɲaameŋ, imma ŋa a je n ɲaalu la komi moolu faŋolu taata i ye a baadee. Vite fait, vite fait, d'accord. Komi moolu faŋolu taata i ye a baadee. Walla kiitiilaa kiitiita, komi moo meŋ filita sanji 5, saayiŋ joojoo ye a yitandi ko isilaamoo kono, kiitiilaa ye a je ko saayiŋ kaari de, ŋa meŋ landi a te naa noo la. Imma i ye a siyo le juubee walla a faata dulaa ɲiŋ meŋ to. Komi wo tuta le moo ɲiŋ situation meŋ mu, aniŋ dinkiraa meŋ mu, aniŋ waatoo meŋ mu. Moo doo si fili sanji 2, i si a fo noo a faata. Doo si fili sanji 10, i te a fo la a faata. Parce que moo meŋ ka a lamoyi le, m be duŋ na wuluwo la, n ka taa le. Saayiŋ ali maŋ a loŋ a taata miŋ to, ali te kiiti la doroŋ, ali ye a fo wo faata. Aduŋ niŋ i ye a je wo ka ke, moolu ɲanta muru la kaadilu le kaŋ, wo leŋ kiitiilaalu, ka a fo n na kaari de sanji 5 m maŋ a moyi, muŋ ne bi jee. Bari ali kana sii doroŋ, ali ye a juubee haa kaari taata le, ɲiŋ doo ye a la musoo taa, ali ŋa a la kodoo, wo koolaa niŋ a taata naa, i be a je la ko kuu doo le be naa jee. Wo ye fo, wo ɲanta koyi la le. A be sartoolu fanaŋ kono, wo lemu meŋ be ke i taa ke la, wo ye tara baluuriŋ biriŋ ɲiŋ be faa la. Because diŋo niŋ faa, niŋ i faata ɲoo la, m maŋ a loŋ meŋ faata meŋ ɲaa, saayiŋ moo buka moo ke i taa. Bari niŋ n ko diŋo be faamaa ke i taa la, hani i bee faata accident to, niŋ a koyita ko faamaa le banta, wo koolaa diŋo. Saayiŋ wo waatoo, wo mu keeɲaa le ti miŋ ye a loŋ ko saayiŋ diŋo ɲiŋ, ate si ke i taa ɲiŋ ke noo. Haa, because niŋ moo banta moo koolaa, i ka a ke i taa noo le, a keta 1 second baŋ walla 100 years, a depend ali to. But as long as ate le foloo banta, a ye ite maariyo tu baluuriŋ, ite ka a ke i taa le, niŋ a tara sartoolu timmata jee, wo koolaa niŋ ite fanaŋ, niŋ a tara ite fanaŋ naata naa baŋ, after doolu fanaŋ si naa wo naafuloo taa, i ye a taa ka bo ite la karoo ɲiŋ. Wo mu sartoo ti miŋ ye a loŋ ko a koyita. Sartoo miŋ ye a loŋ ko wo leŋ sarti sabanjaŋo ti, wo leŋ komi ŋa a loŋ relationship muŋ ne be moo teema. Niŋ a koyita m ma ko Lamin banta le, imma n faŋo le ŋa a seedeyaa, walla joojoo le kiitita ko Lamin de tooɲaa tooɲaa a maŋ je, bari a kiitita ko saayiŋ a faata le. Kodi? Walla misaali kamma, meŋ ye a loŋ ko a denta, wo fanaŋ bi jee le ka a meŋ konoo la karoo. I ye a loŋ misaali kamma niŋ moo ye musoo a tilimbaliyaa, a konoo ɲiŋ bota. Waadihun, niŋ wo keta waatoo ɲoŋ 500, walla meŋ ye wo sii, komi ninsi 10 kodoo, a ɲanta wo le joo la. So, niŋ a tara a koyita fanaŋ ko konoo bi jee le, moo ye wo tiɲaa, a ye musoo ɲiŋ tilimbaliyaa, a ɲanta wo le joo la, komi ɲoŋ 500, wo kodoo ɲiŋ mu meŋ ti. So, wo fanaŋ mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko wo fanaŋ be confirm la ko dindiŋo ɲiŋ a la naafuloo le mu, saayiŋ a la wuluulaalu be a ke i taa la, a baamaa niŋ moo doolu be, komi musoo miŋ ye a loŋ ko a ye a wuluu. I ye a faamu? Yoo, fo wo ye loŋ. Wo fulanjaŋ fanaŋ ŋa a loŋ ko ɲiŋ meŋ be a la naafuloo taa la a be baluuriŋ ne biriŋ ɲiŋ doo ka faa, fo wo fanaŋ ye koyi. Because niŋ m maŋ a loŋ meŋ faata meŋ ɲaa, saayiŋ moo buka moo ke i taa. Bari fo a si loŋ ko Lamin ne foloo banta, wo koolaa Ibrahima. Walla Lamin banta le, Ibrahima niŋ moolu le taata a baadee, i ye a loŋ wo saayiŋ ɲoo sabati jee ka a fo ko haa, biriŋ Lamin be baŋ na Ibrahima maŋ tara jee. Waadihun, wo fanaŋ ɲanta koyi la. A be wo ɲaa la niŋ moo be filiriŋ, a faamaa banta. Bari wo time o, joojoo ye waatoo miŋ landi, a ko m be a batu la le 15 years. Sanji kiliŋ, fula, saba doroŋ a faamaa banta, hani saayiŋ m be a niyo landi la. Niŋ sanji 15 banta, ŋa naa muru court, ŋa kayitoolu futandi, ŋa a yitandi ko saayiŋ a banta le, a minta ko a banta le, wo koolaa i si naa taa, i ye wo continue. Wo fanaŋ mu sartoo ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata. Woto sarti saba le ka tara jee. N be meŋ na naafuloo taa la, fo a la saayaa si koyi. Meŋ be naafuloo taa la, fo wo la baluwo si koyi, ɲiŋ doo la saayaa waatoo. Wo koolaa fo n si a loŋ i ye ɲoo soto muŋ ne la. Fo i wuluuta le baŋ, fo i futuuta le. Donc niŋ wo fanaŋ maŋ sabati doroŋ wo te ke la. Wo le ye a tinna niŋ futuwo fanaŋ keta meŋ maŋ sahiya, waatoo i te ɲoo kee taa la. Niŋ kewo niŋ musoo dammaa taata i ye futuwo siti i faŋ ye dulaa to, musoo la alifaalu maŋ a kalamuta, walla moo maŋ seyi musoo la alifaalu noo to, wo siifaa mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko futuwo ɲiŋ a buka sahiya. Yoo, doolu fanaŋ si ɲininkaaroo ke saayiŋ, misaali kamma niŋ musoo lafita futuu la bari a la moolu maŋ soŋ, daliila te jee. Isilaamoo to i ka taa kiitiilaa le yaa. Kaatu moo wo moo niŋ a la hakoo le mu. Isilaamoo fanaŋ ye moolu la hakoo tanka le. Wuluulaa futuuta ɲaamiŋ, niŋ diŋo lafita futuu la moo to miŋ ye a loŋ ko ite maŋ a loo daliila kaŋ, fo ka a je kodoo le te a bulu, walla nte fee a maŋ fonko baake, bari diŋo lafita a la, waatoo kiitiyo be futuwo ɲiŋ tambindi la le. Kaatu i fanaŋ na right maŋ futa wo to, pour ka a maariyo ɲiŋ bali futuwo la, wo le ye a tinna wo maŋ ɲaŋ na ke la. Niŋ meŋ fanaŋ ka semboo laa i diŋo ye a kaŋ, kewo loŋ walla musoo, i maariyo ka junuboo le soto. I ka a je ko moo doolu buka haaɲi ka taa kiiti buŋ la. Bari wo bee kasi maŋ tara jee, i si taa noo kiiti dulaa la pour ka wo kuwolu jaara, pour kaadii si i kumandi, a ye i kacandi, i be ɲoo moyi la ɲaameŋ. Yoo, niŋ wo bota jee, mennu ye a loŋ ko i ka moo fanaŋ bali kee taa la, niŋ waati meŋ na sartoolu timmata, wo loŋ komi niŋ moo ye moo faa tawoo kono. Diŋo si faa kee taa la, bari niŋ faamaa ye a diŋo taa, a ye a buŋ kidoo la, saayiŋ ate a diŋo ɲiŋ kee taa noo la koteke, ali ye jee moyi. Fulanjaŋ, niŋ i maŋ tara diina kiliŋ. Komi hadiisoo naata, laysa lil qatili minal mirasi shay'an, komi ka a je ko faalaa feŋ maŋ tara a ye kee taa to. Hadiisoo doo fanaŋ naata a ye a yitandi ko, ka a je ko, moo meŋ ye a loŋ ko, la yarisul kafirul muslim, wala al kafirul muslim. Ka a je ko moo maŋ ke musilimoo ti, a te musilimoo kee taa, musilimoo fanaŋ te a kee taa noo la. Komi wo le naata hadiisoo. So niŋ moolu maŋ tara diina kiliŋ, i buka ɲoo kee taa. Ɲiŋ mu dulaa le ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata le, pour n si a koyindi ɲoo ma. Woto ɲinnu mu kuulu ti minnu ye a loŋ ko i kummaayaata le, n bee se wo loŋ. A be wo ɲaa la fanaŋ niŋ moo meŋ ye a loŋ ko joŋyaa ɲiŋ sabatita a maariyo ma, a sabatita ko joŋ, walla moo, niŋ i ye a moyi joŋ, tooɲaa tooɲaa, Isilaamoo faŋo ka a fo meŋ ye joŋ, walla miŋ ye a loŋ ko ite meŋ ko i maariyo mu a ti, ite le ka a balundi, a ka dookuwo ke le, hani ka funti faŋ, a buka funti fo niŋ ite ye a kalamuta. Woto niŋ i ye a juubee, moolu ka juuyaalu mennu fo jaŋ, wolu te jee. Komi i ka a fo moo ye joŋ, a ye ndawaloo soto, a maŋ a soto, i maŋ a kalamuta. A niŋ a fansuŋ korita, a be a faŋ saŋ, woto wolu maŋ ke joŋ ti. Woto wolu mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko joŋyaa baaroo faŋo maŋ tara jee. Woto moolu si a kata i ye jamfa wolu siifaalu la. Bari niŋ a tara a sahayaariŋo sotota daameŋ, Isilaamoo duŋ to joŋyaa sahayaariŋo ka soto ɲaameŋ Isilaamoo kono, Isilaamoo la naa koolaa, wo le ka ke moo ti miŋ ye a loŋ ko niŋ i ye a tara i ye a muta kele dulaa musilimoolu la kuwo ɲiŋ. Bari niŋ a maŋ ke wo ti, komi ɲiŋ aada kuwolu te nuŋ, moolu si a kata i ye jamfa a ma, soko niŋ a lafita fitina kuwolu naati la, moolu si a tu jee. A maŋ ke komi moo ye moo forcé, i ye a fo ko fo n si a fo i ye joŋo forcé, niŋ a maŋ lafi a la. Hani a maŋ ke joŋyaa faŋo ti, niŋ moo maŋ lafi too meŋ na, i buka wo fo a ye. Woto n se wo dulaa faham baake. Woto ŋa meŋ yitandi wo lemu ko kee taa la sartoolu, aniŋ meŋ ka moo baa aniŋ a sababoolu. Yoo. Saayiŋ, wo koolaa n lafita ɲininkaari doolu maa la, minnu ye a loŋ ko kaatuŋ internetoo loŋ waatoo keeɲaa kamma, ka bundaa doolu maa minnu ye a loŋ ko wolu fanaŋ kummaayaata baake kee talaa ɲiŋ kono. Yoo, a be wolu kono, komi ɲininkaaroo doo bi jee a ka siyaa, saayiŋ misaali kamma dindiŋolu, kee taa ɲiŋ fo, ko misaali kamma siyo ka tara jee, fo a buka tara jee, n ko sii maŋ tara jee. Niŋ moo banta, a diŋo meŋ be 50 years, a niŋ a la ɲiŋ diŋo meŋ faŋ, a ye a tu konoo kono, walla a dindimmaa, kee talaa ɲiŋ value ti ka i buka difference. Niŋ kewolu niŋ musoolu le, i se difference, moo le se difference baliyaa noo. Bari komi siyo ɲiŋ wo maŋ tara jee. Wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko wo kummaayaata baake le, n se wo loŋ, wo maŋ tara jee. I ye a faamu? Aniŋ niŋ musoo fanaŋ taata futuu la, wo fanaŋ ka siyaa baake le. I si a je ko misaali kamma dinkewolu be suwo kono, i baari musoo taata futuu la dulaa jaŋ to, walla a taata Amerika, walla a taata dulaa doo to. So, niŋ i faamaa banta waati meŋ, i ka lafi ka ɲini ate la, wo fanaŋ be jee. I ye a moyi. Wo fanaŋ mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko wo be kee talaa le kono. Hani millionnaire le mu a ti, i faamaa ye kuuli kiliŋo meŋ tu, a daa bi jee le, fo niŋ a tara ko a ka lafita a niyo dii moo doo la. Walla naŋ kee talaa dulaa, niŋ moo ko a ye a futa, i ka a ɲininkaa, i niyo, i lafita a ye dii bee le la fo moo kaari? Niŋ a ko n lafita n niyo dii n kotomaa keebaa le, i ye a dii a la. Bari moo maŋ ɲaŋ exclude la ka bo kee talaa kono, ka a je ko haa, ate ye feŋo soto le, walla ate be tubaabuduu le. Wo maŋ ke sartoo, moo bee le ɲanta tara la jee. Aduŋ furewo fanaŋ ye feŋ wo feŋ tu, a feŋo ɲiŋ ɲanta talaa la le. Fo niŋ miŋ ye a loŋ ko itelu faŋolu agreeta ko ɲiŋ n kana a talaa. Bari wo fanaŋ miŋ kummaayaata wo lemu i ye a landi ko a be ke la ɲaameŋ. Komi n be naa futa la wo bundaa ɲiŋ to ɲaameŋ. Naa. Parce que niŋ i ye a je n ka ɲiŋ fo, ɲiŋ dulaalu kummaayaata baake. Waati doo i ka a je le ko, moolu ka ɲina dimmusoolu la, komi musoo be futuwo la dulaa jaŋ to, kewo ɲiŋ, i ye a bee domo suwo kono, i buka feŋ dii ate la, wo maŋ ɲaŋ na ke la. Wo dulaa kummaayaata baake. Ɲininkaari naani ɲaa fanaŋ, wo lemu komi musoo, meŋ ye a loŋ ko kewo ye a kee taa, A fanaŋ mu moo ti miŋ ye a loŋ ko keetaalaa le mu a ti. Musoo miŋ ye a loŋ ko misaali kamma niŋ moo doo maabaŋta, a ye wo la musoo taa, a ye wo doo fanaŋ na musoo taa. Niŋ i ye a je n ka ɲiŋ fo, ɲiŋ ka soto dulaalu le to, santoo to, hakiloo be a ma, dulaa doo bi jee nene taata jee, keetalaa ke fo n pareeta, i naata musu fula too fo i ko, bari ɲiŋ doo, a ye wolu keetaa a kotomaa le bulu. Bari i maŋ wolu too fo nuŋ. So, fahamuroo meŋ be i bulu nuŋ, ka a je ko keetaalaa musoo maŋ tara jee, aduŋ wo maŋ sahayaa. As far as futuwo sabatita musoo niŋ moo teema, niŋ a banta a be wo keetaa la. Niŋ a taata futuu doo fanaŋ, niŋ futuwo sabatita jee, m maŋ a fo nuŋ ko nuŋ, i ye a loŋ a maŋ ke futuwo ti. Niŋ futuwo taata fo a sitita i teema, niŋ a banta a be a keetaa la le. Sartoo te ke la ɲiŋ de ko a ye a keemaa foloo keetaa la, woto a te ɲiŋ kee doo keetaa la. Ala maŋ wo fo moo la. Ala ye a yitandi ko musoo ka moo keetaa le. Woto wo kummaata le fanaŋ, musoo fanaŋ ye futuu doomaa ye, wo ye baŋ, a ye futuu kotomaa ye, doomaa ye baŋ, a ye wo keetaa, wo fanaŋ doomaa ye futuu, wo ye baŋ, a be wo fanaŋ keetaa la, niŋ wo fanaŋ ila akhiri, fo a danta dameŋ. A te ke la sartoo ti komi ka a je ko haa, ate, wo fanaŋ moolu ka a ke le, ka a je ko haa, a ye kee doo keetaa le, so ate mu keetaa musoo le ti. Niŋ futuwo sabatita doroŋ, keetaa sabatita. Komi ŋa wo yitandi ɲaameŋ, fo wo ye ke sartoo ti jee. Naam. Niŋ wo bota jee fanaŋ, komi moolu ka ɲininkaaroo ke, fo moo si a la kewo talaa noo le baŋ, janniŋ waatoo meŋ na a maariyo ye baŋ? Kaatu ɲiŋ fanaŋ ka siyaa baake le. Moo si a fo misaali kamma, fo moo si a la naafuloo talaa noo le janniŋ a ye baŋ? I ye a faamu? Yoo, meŋ si fo noo wo to, wo lemu ko foloo foloo, keetalaa buka ke noo fo niŋ moo ye baŋ, komi ŋa conditionolu mennu fo. Moo ye baŋ, moo ye tara baluuriŋ meŋ ka ate maariyo keetaa, wo koolaa sabanjaŋ ye relationshipoo soto, ye ɲoo soto, futuwo la karoo la, walla wuluwo la karoo la. Wo le ye a tinna ko niŋ Burama banta, Samba be baluuriŋ jana. Niŋ i maŋ ɲoo soto fene, i te ɲoo keetaa la. I te ɲoo keetaa la, fo ye soto jee. Yoo, woto saayiŋ wo kamma la, niŋ moo maŋ baŋ, keetaa buka ke noo. Saayiŋ niŋ moo ye koridaa saŋ soto, a ka a ke ye diyaa diŋolu la, fo wo mu keetaa le ti baŋ? Hani, sariyaŋo to wo maŋ ke keetaa ti, wo mu sondiroo le ti, i ka a fo a ye hiba, wo mu sondiroo le ti. Saayiŋ sondiroo duŋ niŋ a be ke la, i ɲanta tiliŋ na le. I ɲanta tiliŋ na le. Wo le ye a tinna kiilaa sallallahu alaihi wasallam a naata hadiisoo to ko kee doo le mu, a ye feŋo diyaa a la musoo la, miŋ ye a loŋ ko a siyaata baake le. So, subhanallah, a ye a diyaa dinkewolu la, a diŋo doo la. So, biriŋ a futata a baamaa ma, a baamaa ɲiŋ silata Ala ɲaa baake le. Musoo le mu miŋ ye a loŋ ko a silata Ala ɲaa. A ye muŋ ne fo a ye, a ko a ye ko ŋa taa kiilaa yaa, ŋa taa ɲiŋ fo a ye foloo janniŋ m be ɲiŋ maa la. Biriŋ a taata kiilaa yaa, kiilaa ye kewo ɲiŋ kumandi, ali kiilaa sallallahu alaihi wasallam la tiliŋo juubee. A ko a ye ko, fo i ye ɲiŋ ne dii diŋolu bee la baŋ? Ko misaali kamma bii moo ye motoo dii a dinkewo la. Doolu bi jee a maŋ feŋ dii wo la. So, biriŋ a ko a ye, i maŋ a ke bee, kiilaa ko a ye Ala murundi. Kiilaa ko, ittaqullaha wa i'dilu bayna awladikum. Ali sila, ali ye tiliŋ ali diŋolu teema. Woto moo ɲanta tiliŋ na. Woto saayiŋ niŋ i maŋ baŋ, i ka wo koridaa meŋ talaa niŋ wo motoo, wo mu sondiroo le ti, i ɲanta tiliŋ na le. Naam, moo si a fanaŋ ke noo le pour keetalaa ye feeyaa. Komi diŋ naani be i bulu, koridaa naani be i bulu, i bee be looriŋ, aduŋ i la kuwolu maŋ janfa ɲoo la baake. I ye i sindi, i ye i kacandi, i ye a je ko koridaa wo koridaa m be a dii la kiliŋ na. I be a je la ko niŋ wo setulta, wo seneyaata, niŋ i maariyo taata baŋ, i be a je la ko hani saayiŋ wo be a tara la wo daa bota kuwo kono, a si feeyaa fanaŋ. Kaatu waati jamaa bi jee, a sonkuwo ka naa baake le. Meŋ ye a loŋ ko keetalaalu te. Woto moo si meŋ ke noo niŋ i be baluuriŋ, wo lemu i ye i la moolu so. Aduŋ wo fanaŋ niŋ i be a ke la, moo wo moo be i la maroo to, i ɲanta a kata la i ye a bee so. Bari i kana a dii doolu la, i maŋ a dii doolu la. Bari n ko wo buka kumandi keetaa la fo niŋ moo maŋ baŋ, waatoo a te ke noo la keetaa ti waati meŋ na moo ye a loŋ ko a maariyo ɲiŋ a be baluuriŋ. Yoo, niŋ wo bota jee fanaŋ, n na baadimmaa doo ye ɲininkaaroo ke, meŋ ye a loŋ ko, meŋ keta Sharif Baro ti. A ye ɲininkaaroo doo ke meŋ ye a loŋ ko a kummaata baake le, n si wo ɲininkaaroo ɲiŋ fanaŋ juubee. Naam. Komi, dulaa jumaa lemu family member i daa ka bula keetalaa ɲiŋ kono? I ye a faamu? Misaali kamma, niŋ moo banta, a ye diŋolu tu jee, a niŋ a la musoolu. Yoo, meŋ be dendiŋ, komi niŋ moo wooro bi jee, moo five bi jee, meŋ si ke noo, practically five le si ke noo, bari moo wooro loŋ. Wo lemu futuu kewo, futuu musoo, baamaa, faamaa, dinkewo walla dimmusoo, ɲiŋ moo six-olu, ɲiŋ ka keetaa ke le conditionolu bee to. Fo niŋ a ye a tara ko kuu naata meŋ ye i bali keetaa la, wo lemu i ka meŋ keetaa, itelu le ye a faa, walla i niŋ a maŋ tara diina kiliŋ. Bari niŋ wo maŋ ke, ɲinnu bee ka keetaa ke noo. I ye a faamu? So, niŋ ɲinnu be jee, niŋ faamaa bi jee, walla dinkewo bi jee, i be a je la a la relative doolu buka feŋ soto. Naam. So, niŋ dimmusoolu fanaŋ bi jee, kiliŋ bi jee, i si feŋ soto noo le, kaatu mostly keetalaa meŋ siyaata jee, keetalaa a ka siyaa de most of them. Kewolu niyo ka siyaa le, meŋ siyaata ka tambi musoolu la. Bari musoolu le fanaŋ niyo garantita ka tambi kewolu la, mennu ka keetaa ke. Musoolu itolu jamaa bi jee, i ka percentage le taa, wo by force wo ka soto le. Hani a tara a maŋ sii, i ka doo bondi bee taa la. Bari kewolu doolu bi jee, a siyaata ko meŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ka too le taa. Waati doo niŋ moo fula benta half half, 50-50, i ye a bondi jee, i si a je kewo te feŋ soto la. Misaali kamma, niŋ moo ye a keemaa tu jee, a niŋ a la sister, a niŋ meŋ denta baa kiliŋ faa kiliŋ. aniŋ a la brother doo bi jee aniŋ meŋ dinta faa kiliŋ. Saayiŋ a keemaa ɲanta 50% le taa la, a la ɲiŋ baariŋ musoo baa kiliŋ faa kiliŋ 50%. Niŋ i ye 50 bondi jee, 100 banta le. So a la ɲiŋ brother aniŋ meŋ dinta faa kiliŋ, wo ɲanta ka too le taa, bari feŋ maŋ tu jee. Bari i si a je ko meŋ siyaata ke taa la, wo le musoolu, they are well guaranteed. Niŋ i ɲanta ka a soto, i ka a soto. Bari a maŋ ke kee taa faŋo fanaŋ bee kewolu ka siyaa musoolu ti. Bari percentage meŋ siyaata kee taa la kono, 66.6% musoolu le ka wo taa, kewolu buka wo taa. Naa, kewolu le ka wo taa, musoolu le ka wo taa, wo le mu dimmusoolu ti, walla dinkewo dimmusoolu. So, ɲiŋ percentage o meŋ siyaata bee ti kee taa la ɲiŋ kono, wo le mu two third ti, alors wo le mu, komi niŋ i ye feŋo talaa saba ti, i ye fula bondi jee. So, wo mu kuulu ti miŋ ye a loŋ ko musoolu ɲiniŋ, itelu le ka wolu taa. Woto ɲiŋ fanaŋ a kummaayaata baake le, ŋa a loŋ ko niŋ diŋolu be jee, soko niŋ a keta dinkewolu ti, walla faamaaɲolu be jee, waatoo kono baariŋ kewolu, baariŋ musoolu, aniŋ baariŋ kewolu diŋolu mennu ka kee taa ke, aniŋ fandiŋolu, wolu bee buka kee taa ke. Kaatu wolu ka seyi noo ɲinnu le nooto. Woto niŋ moo ye a loŋ ko i baadiŋo miŋ ye a loŋ ko a banta, a dinkewo bi jee le, walla a dimmusu jamaalu le bi jee, walla a faamaaɲolu bi jee le, ite maariyo si a loŋ ko kee taa la ɲiŋ, ite maariyo komi feŋ maŋ tara i ye jee. Ite fanaŋ faamaa be daamiŋ, ite ɲanta ka ke wo le. Kaatu Ala a feeyaata talaaroo to le. Saayiŋ moo faamaa la feŋo, niŋ ite ye wo taa, ite ye faamaa fanaŋ taa, i ye a loŋ wo maŋ feeyaa saayiŋ. So, saayiŋ itolu mennu faamaa mu, itolu le ka a taa, ite fanaŋ faamaa be daamiŋ, niŋ wo taata baŋ, a ye ite tu jee, ite maariyo si naafuloo ɲiŋ taa i ye a ke. Yoo, a naata diyaamu doo fanaŋ na, wo le mu ko, ka a je ko, komi saayiŋ family minnu be banta, komi moolu mennu ye a loŋ ko, naam, moolu mennu ye a loŋ ko ite be futuwo la family be banta le, komi a fandiŋolu, i ye a loŋ a ka siyaa, komi niŋ moo niŋ a kotomaa be suu kiliŋ, a kotomaa ye baŋ, ate bi jee. I ye a faamu? Pour wolu ye loŋ, i ye a fo ko n kana naafuloo talaa, ŋa naafuloo ɲiŋ dii kotomaa keebaa la fo diŋolu ye keebaayaa. Yoo, ɲiŋ ne mu dulaa ti miŋ ye a loŋ ko n na society a ye problemolu siyandi. Because niŋ i ye a je, jamaa bi jee ntolu, moolu ka a faham le ko niŋ moo banta, ali tariyaata ali ye kee talaa ke doroŋ, ali maŋ diyaa, a maŋ ke wo ti. I ye a loŋ feŋo meŋ ɲanta ke la, niŋ a maŋ ke a waatoo la doroŋ, ali bi naa kuyaa la. Aduŋ, ali be diyaariŋ, ali ye a talaa, wo le fisaata ali ye taa police, ali ye a talaa jee, walla ali ye taaɲoo samba police. Kaatu muŋ ne ka ke, niŋ i ye a je Ala ko moolu ye kee talaa ɲiŋ ke, Ala le ye a loŋ hadamadiŋo meŋ ye moolu nafaa kendeke. Because meŋ ka naa ke, ntolu fanaŋ ka a je le n na society kono. Niŋ moo banta, a ye dinkee naani tu, i maŋ naafuloo talaa, i bi jee, i bi jee, keebaayaata koridaa kono, buŋ luwaasilaalu bi jee, a ye kenoo tu jana, i be duŋ na, i be bo la. Niŋ doo banta, muŋ ne ka ke jamaa jamaa bi jee? Ɲiŋ meŋ banta, a diŋolu buka, hani kodoolu mennu ka joo, wolu buka jamaa soto jee. Kodi, saayiŋ meŋ be baluuriŋ, i ka a je ko ate le ka tara i nafaa kaŋ wolu la baake, ɲiŋ doolu la diŋolu, wolu faŋ jamaa bi jee i buka a loŋ muŋ ne be keriŋ faŋ. I si a fo doroŋ ɲiŋ mu ali mama la koridaa ti. Bari a tara ko itolu faamaa fanaŋ taa be ɲiŋ koridaa kono. So ɲiŋ doo si tara jee a be naafuloo mara la, i ye a faamu. Saayiŋ meŋ ka naa ke niŋ dindiŋolu keebaayaata, niŋ i futata i bariŋ kundaa, walla moolu si a fo i ye ko aduŋ ali faamaa niŋ meŋ denta baa kiliŋ faa kiliŋ, wo le be ɲiŋ koridaa mara la. Saayiŋ meŋ be naa ke la, i fanaŋ be lafi la i niyo la. Niŋ ite maŋ lafi ka a dii i la doroŋ, ali be naa labaŋ na police. Koridaa jamaa bi jee saayiŋ i talaata i ka a je ko kaari taa, kaari taa, i buka lafi ɲoo too fo la, wo le keta. Woto meŋ mu solution ti, meŋ ɲanta ke la niŋ moo banta, ŋa a juubee, koridaalu ɲiŋ a ye talaa. I ye taa moolu yaa meŋ ye a loŋ ko i si kee talaa ɲiŋ ke noo. Taban, moolu ka kee talaa ke, bari niŋ naafuloo bi jee komi koridaa, wo valuation o, wo le mu dookuwo ti. I ye a loŋ moo si kee talaa ke noo. Bari saayiŋ niŋ ite maŋ a loŋ ɲiŋ buŋ loota jelu le, i ye a loŋ ite wo talaa noo. Yoo, woto wo kummaayaata baake le niŋ moolu ye a try kee talaa. Doolu si taa fo sanji 30 i maŋ a ke, mennu taa mu kewo ti wolu ye baŋ, mennu sayita wo noto doolu ye baŋ, a ka jakasiŋ jakasiŋ ɲoo kono. Doolu si taa fo sanji 30, sanji 20 i maŋ a talaa. Woto a kummaayaata ŋa a talaa. Bari sariyaŋo to, kotomaa keebaa, a maŋ ɲantoo soto ka a fo ko kewo te talaa la. A maŋ wo soto. Meŋ si ke a ɲanta talaa la le, niŋ mennu dooyaata, a ye wolu la naafuloo muta i ye fo niŋ i keebaayaata a ye a dii i la. Haa. A ye wolu la, aduŋ niŋ a ye wo domo doroŋ a ka dimbaa le domo a konoo kono. Wo le ɲanta ke la. Bari komi ka loo, ka a fo ko, because moolu ka a ke le, misaali a kotomaa ye baŋ, a ye taa ustaas doo call, a ye a fo a ye ko, haa, nte kotomaa banta le, bari saayiŋ a la kewolu, a ko a ye jumaa le tu jee, jumaa le ɲanta, a ko a ye ko a dinkewo bi jee, a dimusoo, ustaasoo ko a ye ko, hee, non, teŋ Ala ye a fo ɲaameŋ, ite te feŋ soto la de. So a maariyo be muŋ feere le ke la, so a ye loo, a ye a fo a te talaa la, haa, nte be a koroosi la. So a be naa wo naafuloolu taa la, a ye domaŋ domaŋ domo, a ye domaŋ domaŋ domo, janniŋ diŋolu ye keebaa, a ye i bee baŋ. Woto mu kuu ti miŋ ye a loŋ ko, moolu si hakiloo tu wo to, moo maŋ ɲaŋ na balaŋ na. Aduŋ, niŋ a ye a tara atelu le fanaŋ taa mu naafuloo ti, ali keebaayaata, niŋ a balanta, ali moolu kiyaa kaŋ i ye a diyaamundi, a maŋ soŋ, niŋ ali taata kiitii buŋo la, kiitiyo fanaŋ loota wo le kaŋ ka sonkoolu fata, kaatu a maŋ ke ali be dookuwo taa la, ali ye ɲoo lipa. Woto kiitii buŋolu miŋ ye a loŋ ko i be keriŋ Kadhi Court, Woto moolu ɲanta ka i use le, i be looriŋ wolu le, ka i joo meŋ na puru ka ɲiŋ problemoolu jaara. Woto niŋ moolu banta, n si a kata ŋa kewo ɲiŋ talaa. Bari n kana loo ka a fo ko a te talaa la, because of ŋa a je ko niŋ a talaata nte te feŋ soto la jee, walla i ye kodoo ɲiŋ taa i ye a tappaleyaa, i si a loŋ ko i maariyo ɲiŋ Ala be a bo la i to le yawmal kiyaama. Woto n si sila wo ɲaa. Woto moo wo moo ye a loŋ ko i niŋ i kotomaa bi jee, niŋ a banta, meŋ taa mu naafuloo ti, i dii i la, i ye i daha, Ala le ka moo harijee. I fanaŋ harijeo ɲiŋ be Ala bulu le. Bari niŋ i maariyo ko ite ye fankamaayaa wo la, a ye naafuloo meŋ ɲiniŋ puru a la dimbaayaa, niŋ a te jee saama, ite maariyo ko i ye fankamaayaa wo la, wo be ke la kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a be koleyaa la i maariyo ɲiŋ bulu baake le. Naam. Naam. N na kafuɲoomaa doo fanaŋ bi jaŋ, Bemba, a fanaŋ ye ɲininkaari doo fo, a sutiyaata ɲiŋ na n bota meŋ fo la. Wo lemu komi kotomaa keebaa. A ye a fo ko, i ye a loŋ wula na Mandinko waati doo i ka a fo keebaayaa mu haraamu domoo le ti, Alamaa Ala ye n sutura, ye n tanka. Doolu bi jee i ka a use wo le ti, komi niŋ i mu daameŋ keebaa ti doroŋ, i ye a je ko waati waati ka moolu la hakkoo taa. A ko, baarinkee keebaa, walla koridaa kono keebaamaa, fo a se daa la naafuloo bee taa baŋ, ka a je ko, haa, aduŋ faamaa ka ate bali ka i taa la. Bari ka a je ko, haa, nte le mu family keebaa ti, nte le ɲanta ɲiŋ taa la, nte le ɲanta ɲiŋ taa la. N ko, moo, ite fanaŋ se feŋ soto noo, niŋ a keta négociation ti, kacaa loŋ, ka i talaa kacaa ka ke noo, moolu se kacaa, i ye a fo ko sareetoo ɲiŋ, n kana wo talaa, walla motoo, n kana a talaa, i bee kaŋ meŋ na, i ko ŋa a tu suwo kono, meŋ lafita i ye a use, niŋ i agreeta wo la. Niŋ a tiɲaata meŋ bulu, wo maariyo ye a dedaa, niŋ a duŋ maŋ dedaa noo fanaŋ, i ye ɲoo moyoo ɲanta tara la jee le. Bari komi ka a jaayi, ka semboo waafi, komi nte le mu keebaa ti, ɲiŋ doolu mu dindiŋolu le ti, naafuloo feŋ wo feŋ naata, i marata a la, tumandoo baa to kuu le meŋ a buka naa i maariyo nafaa, a buka naa ite nafaa, koolaa a kana ke yankankatoo le ti. Woto moolu si a kata baake ka ɲiŋ dulaalu kummayandi. Moolu mennu ye a loŋ ko i banta i la naafuloo, niŋ a be i maariyo bulu, it's a responsibility, meŋ ye a loŋ ko amaana le a be i niŋ Ala teema subhanahu wa ta'ala, i ɲanta a kata la le, wo le ye a tinna lonnaalu tarata niŋ moolu banta i ka hawji ka i la naafuloo talaa, niŋ a be marariŋ i fanniŋ meŋ bulu, fanaŋ ka a fo le m batu ŋa a talaa a ye koyi. I si a je ko moo bee si daha, niŋ wo keta, i si a je ko sonkoo jamaa te ke la, because ka keetaa ɲiŋ dii i la ka a mendi, wo le ye ɲiŋ sonka jamaa naati. Niŋ ali maŋ naafuloo talaa, ali be diyaariŋ, niŋ ali koyiyaata, ali ye a talaa, wo kana ke kuu le ti meŋ ye a loŋ ko family kana naa le a ye jakasi baake, tumandoo baa to, ali maŋ lafi futa le dama, ali kana futa wo le to. Woto wo le ye a tinna ko Ala subhanahu wa ta'ala, ate le ye hadamadiŋolu daa, bari niŋ i ye a je a ko kewo ɲiŋ ŋa a talaa, a si delay noo le waati dantaŋ ka feŋo kafu ɲoo ma. Yoo. Bari niŋ waati waati, n ka tinti a kooma. Komi ŋa meŋ fo, niŋ i ye a je doolu ka balaŋ naafuloo ye talaa, a ka ke le komi itolu ye a subita ko i te feŋ soto la jee. Biriŋ i ye wo kesendi rek, i ko a te talaa la, doolu be a fo la ko kaari le ko a te talaa la. Wo fanaŋ mu pointoo ti. Haa, moo ka a fo komi misaali kamma, ɲiŋ ko, ɲiŋ feŋo kana talaa. Wo fanaŋ bee tuta le ko, niŋ a tara tooɲaa tooɲaa, mennu be kee talaa kono, i kambenta a la. Kaatu biriŋ ate banta saayiŋ a maŋ ke ate taa ti. Atolu le taa mu. Ŋa ɲiŋ dulaa moyi le baŋ. Moo taa mu koridaa meŋ daa, kenoo meŋ saŋ a baa bulu. Biriŋ a banta a la, kee taalaalu le taa mu. Niŋ i lafita, i si a waafi noo walla i kambenta ɲaa wo ɲaa. Because niŋ i ye a je jamaa bi jee, lonnaalu ka ɲiŋ fo, moolu kana kuyaa a la le jamaa bi jee, walla a kana ke hakoo le faa, i ka a je ko, niŋ a be meŋ na karoo la, atolu le be i nafaa la, doolu ye a loŋ ko i buka i nafaa. Woto niŋ moo wo moo be a siifaa kono, i maariyo ɲiŋ, ali si a korosi ɲoo fee baake, puru ɲiŋ kamma, mennu ye a loŋ ko i maŋ tara jee, biriŋ musoolu loŋ baŋ walla kewolu, feŋ wo feŋ bi jee, i tara a kalama, meŋ ye a loŋ ko a kuŋ. Bari komi niŋ moolu fanaŋ kambenta, komi koridaa naa itolu bee denta a la, i kambenta i ko saayiŋ i be a ke la saba dulaa le ti, i maŋ tara ate bulandi la, fo n ko i bee sonta wo la, i muumee bee. Waatoo fanaŋ, lonnaalu ye a je ko kasi maŋ tara wo to, komi misaali kamma moolu bee sonta ko motoo walla sareetoo, a use suwo kono. Saayiŋ maŋ tara a bulandi la kee talaa kono, itolu bee sonta. Bari niŋ i bee maŋ soŋ, wo lemu kuu ti meŋ ye a loŋ ko wo maariyo ɲanta koyi la le. Ŋa a miira n na kacaa meŋ ke, naam, ŋa a miira n na kacaa meŋ ke, n be loo la jaŋ ne, inshallahu taala. Ŋa a miira n na baadiŋmaalu ye dulaalu meŋ ɲininkaa, ŋa a koyindi le ko moo maŋ semboo soto ka a fo ko ɲiŋ kewo ɲiŋ a te talaa la. I maŋ wo semboo soto. Niŋ waati meŋ na a te talaa la, niŋ a tara naafuloo maŋ kafu ɲoo ma, i maariyo se wo taa, i se wo ke noo. Bari niŋ futuwo la naafuloo taata fo i ye a kafu ɲoo ma, i maŋ ɲaŋ na balaŋ na. Jamaa ka balaŋ meŋ kaŋ, ŋa a fo ɲiŋ ne bi jee, i ka a loŋ ne ko niŋ i te a soto la, i ye a fo ŋa balaŋ. Haa, aduŋ niŋ naafuloo ɲiŋ ali maŋ a talaa, wo koolaa ali kana soŋ. N ko wo le ye a tinna ŋa a fo darsoo commencé dulaa diyaamoo ko, n ko kee talaa, lonnaalu ko ate le be feŋ ko meŋ ko Ala ye a jaba kese woto la, Mandinkoolu ka a fo ɲaameŋ. A bee koyindi kiŋ, because muŋ ne keta, hadamadiŋo niŋ naafuloo teema problemoo loŋ. So a bee koyindi le, jumaa ka ɲiŋ ne taa, jumaa ka ɲiŋ ne taa, puru saayiŋ moo te soŋ ka la. Niŋ meŋ ko n taa maŋ sii, saayiŋ n be a loŋ na ko Ala ye meŋ dii i la, i maŋ wasa wo la. Aduŋ ŋa a yitandi ko kee talaa ate mu sondiroo le ti. Niŋ i lafita ke la millionnaire ti, niŋ Niŋ i ye naafulu ɲiniŋo start juuna, i be ke la le, bari bituŋ niŋ i loota fo keyita la naafuloo, i ko i ye miliyoŋ jamaa soto wo la, a si ke noo, a si koleyaa noo. Woto ɲiŋ ne mu kuu ti miŋ ye a loŋ ko a sooneyaata m be a fo la jaŋ ne, m be duwaa la Alamaa Ala ye n faamundi n na diinoo la. Kumoo meŋ fota Alamaa a moyi, Alamaa Ala ye n sutura, n tanka, Alamaa Ala ye n niŋ moolu bee somantaa beŋo la aniŋ haji jaaroo. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mennu be kontondiro ke, m be i bee joo la, Sheikh Kabaɲolu, Sheikh Imam Muhammad, Sheikh Sadio, Sheikh Afan, aniŋ moo toomaalu bee, Ala baraka baake. السلام عليكم.